saya melihat, saya tertarik dengan dari Salihin ini karena fenomenanya unik. Saya mengamati kiai ini udah lama. Iya ya, kenapa? Saya udah mengamati. Pengamatan sampean. Iya, menurut saya bukan kiai Pak, maaf, Cak Warto lah, Cak Warto. Kiai nggak gini modelnya. ya, saya melihat Pak Cak Warto. Cak Warto ini unik. Kenapa? Lain daripada ustadz-ustadz yang lain. Ya mereka kan ustadz, saya kan bukan. Ya. Saya melihat di padepokan ini ada gua. Di situ ada tempat senam-senam. Yang di tempat lain nggak ada. Maksudnya di RW 1 nggak ada. Iya. Ini menarik nih. Gunanya gua untuk apa, Pak Kiai? Sehingga orang mengundang pertanyaan nih, Cak Warto ini bikin gua buat apa nih? Apa paranormal apa? Yang aneh-aneh aja. Nah, tolong jelaskan supaya masyarakat tercerahkan. Begini, masalah saya bikin gua itu ya terserah sampean mau menilai saya paranormal, dukun, apalah terserah itu. Saya nggak butuh penilaian itu, nggak butuh. Ya, orang mau menganggap saya dukun, menganggap saya paranormal, menganggap saya apa spiritual, macam-macam lah. Ya, dukun. Supranatural apa. Ya, nggak masalah, saya nggak masalah. Yang pasti saya manusia. Saya hanya berusaha pengen jadi manusia, nggak pengen jadi apa-apa, nggak pengen jadi siapa-siapa. Ya udah manusia, Cak Warto namanya, gitu aja. Masalah gua itu Pak, saya buat terinspirasi dari cerita-cerita yang disampaikan oleh para mubalek, para kiai, para ulama. Saya terinspirasi pada waktu mereka itu, beliau-beliau itu ceramah tentang nuzulul Quran. Asal ajaran nuzulul Quran mesti cerita Nabi Muhammad tapak di Gua Hira terus menerima wahyu, kan gitu. Betul Pak ya? Ya. Nah, terinspirasi dari situ saya berpikir, berarti bicara Al-Quran tidak terlepas dari Nabi berada di Gua Hira. Betul. Bahasa saya yang orang Jawa tapa, tapi bahasa agama Islam disebut kholwat, tahanus, uzlah, kemudian masuk bertahanus di dalam gua, kan ceritanya gitu. Ini hanya terinspirasi. Nah, kemudian saya dari inspirasi yang ada, saya berimajinasi ingin mewujudkan sebuah monumen. Ya, monumen Gua Hira, tapi saya juga nggak bikin seperti Gua Hira. Pokoknya intinya gua, kan gitu. Bisa dipakai kholwat, bisa itu. Nah itu Pak ya. Jadi bicara Islam, bicara Nabi Muhammad, bicara Al-Quran, ya nggak lepas dari gua dong. Ya. Karena Nabi selalu menerima wahyu dari gua itu. Ya. Nah, dengan harapan dengan monumen itu teringat apa yang pernah dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ternyata beliau itu senang uzlah. Padahal waktu itu kaya raya Nabi Rasulullah, kaya raya loh. Pada waktu itu sudah menjadi suaminya Siti Khadijah. Dua-dua kaya raya. Ya kalau pengen berbuat apa kan, duitnya banyak Nabi. Tapi ternyata Rasulullah malah senang uzlah, menyendiri. Ya kan, mengasingkan diri dari keramaian masyarakat. Dan bahkan dia kholwat, mengadakan takorub, pendekatan diri. Ya, takorub apa di situ. Akhirnya ada satu kepekaan yang langsung antara kolot Nabi sampai kepada Allah. Dari situlah Rasulullah itu peka. Begitu ada wahyu, langsung tanggap. Kan gitu. Karena wahyu itu bukan berupa kitab yang diterima Rasulullah, Pak. Jadi kalau di Quran itu fa'inahu nazalahu ala qalbika biiznillah. Fa'inahu, maka sesungguhnya Jibril nazalahu telah menurunkan dia Al-Quran ala qalbika, di atas hati kamu, kalbu kamu Muhammad, biiznillah. Belum langsung kenapa? Di saat menyendiri, di saat kalau lagi rame-rame nggak ngeh Pak ada suara. Sama percaya nggak ada suara hati? Saya pernah dengar nggak suara hati? Nah. Tapi nggak diurusin kan? Iya betul. Diabaikan kan? Ya. Karena sampan sibuk dengarkan suara-suara macam-macam. Ya. Itu yang dilakukan Rasulullah pertama kali sehingga Rasulullah mendapat petunjuk itu. Namanya Al-Quran. Hudalin nas. Itu di Gua Hira. Kalau itu dilakukan Rasulullah, berarti kan termasuk sunnah. Ya.
Sunnah itu kan sesuatu yang diucapkan dan dilakukan oleh Nabi. Nah, kiai-kiai, ulama-ulama kita, habaib kita selalu kalau maulid laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Kenapa Nabi masuk ke gua nggak pernah dianjurkan kepada umat? Jangan-jangan kiainya juga nggak pernah masuk gua. Oke Pak Ya Kiai. ini monumen Pak, Ya, saya ya. mengingatkan. Jadi saya paham dah. Dari dua pertanyaan udah dijelaskan saya paham. Ya, Pertama corona, dua gua itu kan.